Mhlobo wenene FM uyasiphoxa indlela owiki ngayo. I'm not happy ngayo mhlobo wenene. Andazi intoni le ongayenzi eyenziwa lukhozi. Andiyazi intoni le ongayenzi wena mhlobo wenene oye eyenziwa lukhozi. Unabo ubuwikho obuninzi mhlobo wenene FM. Sakuxelela izizathu. Ndiyayazi abathandi bakho abazuyithanda lento eyoba ndithi uwiki, kodwa ifact uwiki. Nanku umzekelo. Wena mhlobo wenene uyiqondile intoba ayizuhoywa ingoma yokuvala unyaka ungawafakanga abantu bakaMasikhandi bakwaZulu Natal. Wabafaka KwaZulu Natal. Ivotes zakhona bezi close to 2 million ezika number 1. Bezingaphi zakho? Ezika number 2 ndicinga bezi around 700,000. Ezakho bezingafikanga na ku 50,000. All right, ndithi mandike ndimbambe kuloo ndawo. Mhlobam kungenzeka izinto esithi singene sibonisane ngazo kohlukana izimvo. Ndithi ke mandingene apha kule ntetha. Kukhona le ndawo soyithethile ethi umhlobo wenene ubonile into yoba mawuye KwaZulu Natal uyothatha amaZulu, itsho le ntetho, and ayizohoywa lento yokohlukanisa ingoma yonyaka. Usho njalo. Uthi xa usitsho ke ndiyaphikisana noluvo olutsho njalo ngoba imvumi zethu kwelicala lethu bezikhona eKZN. Ingqiniwe lonto ngabantu ababukela ukuba bezikhona. Indawo yokuqala endiphikisana nayo. Uphinde uthi amavoti wokhozi FM ebemanintsi utsho isibalo. Now ndiyake ngoku kulento ethi kudlula ukomperisha ukhozi FM nomhlobo wenene. Umhlobo wenene ongakwazanga kwenza kakuhle ixesha elide uzowukomperisha ekugqibeleni sele kuphaye kuvotweni. Ubezobathatha phi abantu okanye amavoti? And if ngaba wenza ibusiness ingaba namhlawumbi ayinoba imncedile into yokuba abe nebusiness ngokuthi ayothatha kwaba bantu kangabakhe, ngoba aba bantu xela bona kangabakhe. If yena ubekwazile ukwakha abantu bakhe ngebe uqale apha ekhaya wabhizi wakha. All right, masidlule ke siqhubeke sikumamele kwakhona uba uthini. Ayikwazi kaloku uvele so ucinga intoba ungakwazi ukuphumelela ungaqalanga wakha apha ekhaya. Masimamele. Mhlobo wenene uye wafikelela ekuzi-undermineni i-artist zase Eastern Cape. Wayiqonda bazinakwenzela mali, wabona ba mawusebenzise eza KwaZulu i-artist. Wena mhlobo wenene jonga saqalela umzekelo wesibili. Uboke umamele usigiya ngengoma uve intoba ingoma yase Eastern Cape wawuzive na eculwa Limpondo ngumXhosa, kodwa nina kulavoti bhayi nifaka u50% wengoma zakwaZulu to 70% wengoma zakwaZulu, ngoba nisube nezicengela nifuna isupport kwaZulu ngoba nikwazi ukuzimela.
Right, le ndawo athetha kuyo uGudlula 110%. Why ndithetha ngolo hlobo? Unyanisile xa esithi enkqubeni kudlalwa ingoma zenye province ukodlula ezi zalapha eEastern Cape. Masimvumele uthetha inyani kuloo ndawo 110% ndiyamselana naye. Sava kuwe ke kwi-comment apho mphulaphula ekhaya nakubantu ababukeleyo. Masiqhubeke kwakhona simmamele. Hlobo wenene uacta njenge-community radio okanye i-radio e-reporter kuKhozi FM. Nanko omnye umzekelo ndifuna ukubonisa ubuwiki. Abantu bathi igushi ivale unyaka. Abathethi ngoKhuzani ovale unyaka kumhlobo wenene. Akekho noba ungajikeleza uyephi kuthiwa ingoma yonyaka igushi kodwa igushi unyaka uvale kuKhozi. Uthi bathi abantu ingoma yonyaka yigushi. Kutsho bani kuqala ngobani ababatshoyo? Kodwa uKhuzani uvale ingoma kumhlobo wenene. Akuthethwa ngayo. Bekumele bakuthethwa bani? Ngoba ndicinga abantu abathetha ngegushi evalwe unyaka kuKhozi izaba ngabalandeli bakaMthandeni. Iphinde futhi nalapha kumhlobo wenene izoba ngabalandeli bakaKhuzani. Bekumele uba umhlobo wenene wenzeni? Kodwa ke sizawuhamba nayo enzele impendulo ifumaneke phaya. Akhe siphinde simmamele kwakhona. Ophikisa umuntu ondiphikisayo kule nto kuba abantu bakholelwa ekuthenini yigushi evale unyaka kodwa uKhuzani ebenominatiwe kumhlobo wenene wawuvala unyaka ngwembongolo ingoma emnandi wawuvala unyaka kodwa indaba yakhe zange ivele kube ngathi zange avale nyaka. Uthi indaba kaKhuzani yengoma ethi mbongolo yavala unyaka kodwa ayizange ivele. Umhlobo wenene uthe xa kuphumelela okokuqala ndifuna ulungisa lento yoba uKhuzani unominatwe kumhlobo wenene. Ndicinga uba pha umhlobo wenene wawukhuphe i-SMS code esithi votelani ingoma eniyithandayo. Wakugqiba umhlobo wenene wonyula ngokweevoti zenu. So mna ndiyafuna into yoba le nto kaMthandeni noKhuzani mayingezi kweli cala lethu izochaphazela thina ngento yokuba uKhuzani akuvakali akuthethwa ngoKhuzani. Ndicinga uba thina into esiyilwelayo njengoba nawe usitsho silwela uba umhlobo wenene mawenze izinto ezirayithi. So iimpi zikaKhuzani noMthandeni ngaske zingangeni kweli cala itsho eyam intetha. Make siqhubeke kwakhona sikumamele ithuba uba lisekhona. Futhi naye waqonda bapha ndihoyanga le nto ndiyithetha ndedwa le akho mntu ondihoyileyo kule nto yokuvala kwam konyaka kumhlobo wenene. Bebebiza umhlobo wenene ngeredio yamaMpondo. Ngoku sekunominatwe uKhuzani. Nanku umzekelo omnye abalandeli bakaKhuzani uMpungose baninzi abakwazanga ukumlandela na. Alright, utsho ke uthi abalandeli bakaKhuzani baninzi. Hayi Gudlula, siyakwazi ngumlandeli kaKhuzani kakhulu kodwa apho kuphazameka khona khumbula umhlobo wenene ukhuphe ifly uba mhlambe esepost eyikhupha esithi uKhuzani uwinile. Andazi ke ngoba umhlobo wenene bekumele into obuye wathwala uKhuzani enhloko athi nanku uKhuzani owinileyo kodwa ubhalile umhlobo wenene wa-announce. Ikhona enye into oyithethileyo wathi umhlobo wenene awukhankasanga kangukhankase oKhuzani bekhona kangubancedisa oKhuzani. Umhlobo wenene ukusuka ku-number 1 ukuyoma ku-top 10 iyeyona nto ebeyenza umhlobo wenene befika adlala ingoma athi nguKhuzani lona kwingoma ethi ahambe nazo ayoma ku-number 10. So andiyingqini ke tata into yoba umhlobo wenene wenza nganto uyenzile if ibhizinesi le ibiyibhizinesi kumhlobo